Ita halo intervensaun. Agora sira diskute malu, intervensaun. Sin. Agora. Apá, bele ko'alia, halo intervensaun. Bele ko'alia, sin. Halo intervensaun, halo. Ita ko'alia, primeiru-ministru. Apa? Apá. Sin. Apá? Amá. Apá, oi? Be, apá, por favór, be, haree took ba ne'e. Agora, be, ita diskute malu hanesan ne'e, agora diskute malu fali hanesan ne'e, be. Só apá maka ko'alia ba. Ko'alia apá, ha'u tela apá ko'alia ne'e lalais. Lega, apá. Apá ko'alia direta de'it ba. Ya, ko'alia direta de'it, ne'e mak ya. Lega, apá. Ale, fó telefone ba. Di'ak, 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 di'ak. Apá. Obrigadu, apá. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Bazeia ba lei númeru 5/2013, artigu 10, nia ko'alia kona-ba brankeamentu kapitál ho atividade terrorizmu. Entaun, iha ne'e, kuandu kualkér osan ida ne'ebé de'it, ho montante 10 mil ba leten, liuhusi portu ou aeroportu, hakarak lakohi, tenke halo identifikasaun. Eba auto husu primeiru-ministru, governu ida-ne'e tenke responde ba tiha. Se governu la responde ida-ne'e, tolu fatin moris ida-ne'e. Ne'e, primeiru-ministru. Osan mak ne'e. Se governu la responde ida-ne'e, tolu fatin moris ida-ne'e. Ne'e ó la estuda ne'e. Pontu ne'e mak hamriik hotu atu husu ba governu ida-ne'e tanba sá. Servisu ita la. Mas ó boot hanesan ne'e loos de'it. Perigo mo lori sai bele pita lai buat ida. Ha'u não se prepara buat saida buat partidu imi tahan. Ne'e ha'u-nia oan sira, ha'u-nia alin sira, ne'e la dun di'ak, ne'e la bele. Ó la hatene ne'e.